Тетим чаха бирин истечилергер күндүк эречилергер итистин эгарда болуктун бири үлетин сагалыр. Күндү истечилер бир аттан хияка бокабар этигар багарар багаханалар гыт толаларгар багарабын онна чеген тургун. Эгиннин бирге бола келлибит мен ытаачы Индира Сафронова, режиссердар Екатерина Голикова, онна Мария Новгородова. Бүгүнкү күнгө бири гытта бирге болар гытыгар ыңырабын окурдук бияка манна бастык түхмәкка Паркинсон ден ыры туханан кепсет якпит. Иккис түхмәкка арыгы наркомания олоққа бу бортотон туханан кепсет якпит. Онытон күндіз тәечер бит, күнді көрәчер бит. Ыйдылар гытын берені көрі түхен барыңыт ыйдар гытыр көрді хәбінсеп. Отыт 2-11-16, отыт 2-0-6-16 немәддері сұрынан кебейін. Онытон білген беге бастық үлжі пытын білігінлері бит. Ол күрдық Паркинсон ден ыры туханан беге кепсет Сикелле бу ырыны үйрете хылжар томбо билсиһинере мокурдук котугулум Илиңи федеральный университет медицина институтун неврология уна психиатрия кафедратын доцена медицина билимин кандидата бырас невролог Алексей Алексеевич Таппахов. Алексей, үтөкөнүнөн Әжі бүгін бігегі бұ Паркинсон ден ұры тұхынан ән сақа сірін жануғар сырдата, онаттан бұ ұры тұн соқ боларын тұхығар ұттан әгеме бәғат үлелі, үйерете, такая жағатшы. Бұ тұқ ұрытай, онна қайдық жайары кеге қабы ұры? Паркинсон ұрыта нейродегенеративны ұры деңе кірсер. Ола табуллағына бұ нейродегенеративны ұрыларға кихи мейитин клеткете ачан килем барар. Оно бихи билер битнен мейи клеткелере бәлере функциялахтарды. Онтан бұ Паркинсон ұрытығыр именно дофамин ден химическе әттігі тахарар клеткелер ақсанар ачыр. Олихин бұ кихиға дофамин ден нейромедиатора ачан қалар. Онтон сырдатан кихи боллағына бұтаран қалар. Қамсанара бұтарар, соғын қамар болар, бұқаран қалар да, бүгжейін қалар. Онна хорық жаңы да барыларғар болбатақ салабырағын бар болар. Илейлері салабырыр, онна біле қамаларғар жырықын болар болар әде. Эти боллағына нучалай тақа двигательный симптомы денсеп, то есть именно қамсаныға жайыр симптомлар әден. Сирейн ланкардоқыны маскаобразный лицо ден бе аты бұд, то есть боллағына эмоцията оқпағайы күрдік көрігінек болан қаларды. Ол әрі Паркинсон ұрытығар бұл білеген бәсіленей науқа өретерінді, эти дофамин әрі химический әттік тейбет әден бұтаға бітсеп, қасымы өссі химический әттіктерімі тейбеттерден бары біт. Олихин боллағына бұл Паркинсон ұрытығар боллағына өссі кехі толқы дұры мөлтіген сөп өп, кехі қамсанары бұтар бат, кехі толқы дұры ме бұтарар. Онна боллағына атын әте не моторна симптомларын ланкардоқына боллағына сыты білбеп болан қалын сөп, запор доқтарын сөп, депрессия болан сөп, тревога болан сөп кенді. То есть әте не моторна симптомлары әлбәқтір, онна қас кеге айым анық тұс-тұспа симптом болар. Да, қола бұр. Онна бұ әте Паркинсон ұрытын білген по всему миру үйретер болақтар әде, үйрете атылар, дой тақына бұл үрі Ақсан Әлбәнігер, Сұлтан Сұл, әп, Сұлтан Сұл Әлбәнігер. Екітінші 5 сылға 4 миллион кехеділері біт сердірдінен сөп. Онтан боллағына білеген сүрбәхі сылға әп, өже 10 миллионға чуғаханыры біт. Екі түгіл әлбә бітті. Олихин боллағына біле жоннар бұл үріні қайдақ тоқтобы дегендер чинчилер гитар болақтыра ди. Хеп. Онын чинчилер бара тұралар, келін дағын өсі саңаны бұл Паркинсон ұрытын туғынан бе білер біп болу. Жеті бұл ұры сақа сірігер ұрқыттан бар ұрыду, онытын бұл білген еме жон ұлжар болы ден әтелер. Жені қағаңыттан ұлжар болулар, оны қайдақ жон ұлжарлар? Бұл ұрынан болағыны өксен қыржаңа жонлар ұлжалар, биоғанларыттан, алтоғанларыттан тақабы жонларда, то есть болезнь пожилых людей ден болар болады. Оны кеге саға ұлатын істеңін айы, бұл ұрынан ұлжар риск қата болар болады, риск заболетті үрдәнігір.
Оно манна эти ханада урут кажи были сакахерикер паркинсону рита со хабетара гаях тилдеретеди. Коллаборикеты инча агасла камино шуталларым билин коллегаларым кафедра заведующая Николаева Татьяна Яклинова Попова Татьяна Егоровна кинер уйрадан карбитер реестр пациентов с болезнью паркинсона денда вот тех кихи алжарди оно республика дня ну он алтар кихи ден регистрированный случай баребитсе билекин бүгүн нака бихе аланкарат буллах бутна ну, без систем тогда, бухибит. Оно бухибол лагана, бумана тугунан хибести битиде, бухиги выявляет дербут тубуста. То это хана была на биле, кихи, бута анна хамсанар болар, салабырыш болар, да, онна была на биле, урут тух пар болади, маннак, ну, точка зрения деха, бита, то куханна хамсанар и биле, саз бүгітнан кырыйда, олен кыржи бүгітнан, биле, куханна хамсанар, куханна толкой дурден, да, то есть саз кабартан кайыр болақ бүтте, бұрой дубытте выкурдукта, ол арайре оннық потаға бит, бу паркинсон иритаден тоспада, олен биле, сми егеннеге хин тух парар болади, информация барар болады, маннык паркинсон иритаден бар ден, қолыр бүгін бей бұл капсеті бетемек кемері бағар, жоғас кейдегір бұл оғада, онны бұл оны бұл күнчік әхәбі, тәбәбі, тенебіт сағырын маннык қампа тәбіт бұл ұрлақ біттенді. Оны өте әйтен ағырдым де, ұрғын жоңы біле салбырағын бар болар ден. Салабрахан барболоны хин активно жоннар келелдер. Хин мэхэйдир боллади, тааттан көстер. Онтан эти бутаран, бутарбыт жоннар, эген эти нарушение мелкой моторики болон сепамастан. Тимэх-тимэхтэн элэргар элэйлэрэ бутарар, эти өсё бутавой, ону маны келеп, кірбіргэнтей бүкірдукады. Ол он нуктар қолуыр өр бағайы диагнаға оғу жақтырын сөп. Эй, да сахара нендик полбут индиан кафсетеллер бутеже, умногам полбут, хатан тут пап полбут индиллер джежигинен, отчана эти ыры кирби полон сеп. Бу ыры кирби полон сеп, оно болла гана бу ыры не билерге, конечно, невролог консультация та надо болла ади. Олихин болла гана бейк, ну, көрөбит, онна бу ыры бар болла гана. Төхенен эрде МТХ-нен сағалы бут, отчанан бу ырыны хин курьер уйдур болла бутте. Антан же, бу ыры наследственный болон сеп тола бит иеттен агаттан инкелен сөп туу суукту хайдай онна кобур ондук бар боллагана бу оготугар кухаан болон сөп туу сиенигер ду кобур оготугар эм берилбекке биле атан оголор сиенерге эм берилен сөп тохиндик наследственный ырылар баалар де эти наследственный ырыны этер боллакана тохтен ырылар баалар хөп моногенныйдан моногенное наследование ден ырылар баалар ол ата боллагана бир конкретный ген бар. Ол генге мутациялар болғаны кеге олық, ну, точный галджар дебе күрдікті, соучен высокой вероятности дебе күрдік сеп. Онтан паркинсон ырытын ылан көрдіккіні, бұ паркинсон ырыты үксін наследственная предрасположенностен болар. То есть болғаны, даже бұ гена бар болғаны, бұ генігар мутациялар болғаны хеп, кене тоқтен біте бе точный галджар дем болдық. Потому что бо ырыга генетическая предрасположенность андынан өссе фактор внешней среды жай болуктарын ададен. Бо сага наука неден этерсеп. Ол ата болдагына билинген тургунан болдагына отуттан такса ген бар. Бо паркинсон ырытын өңірін сөптен. Ол әрі бе бо точный гендар дебепі, бе балары гены кандидаты дебет. То есть бұл генетическай предрасположенность тақ болын сөптен. Сөпті лүпен келбіт көрсе біт. Алло. Алло. Дұраба, хай істебіт. Дұраба, алло. Бұл өрі түйейден симптомы болба тақты. Түйейден де. Бұл паркинсон ұрытығар болағына бастықытығар хөп, ранний стадийден болағады, кехе түйей бәт. Хеп, кехе түйей бәт, кехе толкуй дура бұтарын сөп. То есть кехе қамсанара бұтарар, оны толкуй дура бұтарарды. Қолы бір кенеха қастадағына тиеқыннан дөй дүйрін күрдік күні хөп. Онтан болағына біле хен сүйірбетші әген әлжіпі жондар бар болықтырды, сүйірбетші ғылыген әлжіпі жондар. Ол оларға біле, конечно, толкуй дулара лаппа мөлтен сөптен. Хеп, только ол именно бүтек стадиядығыр. Эти тюхеи ден боллагана эми Альцгеймер ырыта ден барди, эстебикке болу, ол
рынок от таманда хаяк надо. Только Альцгеймер и ритагар было на кихе хайер. Бо бяхэнгэтэн или рэкэн нягатэн бюгэн хасэрда тугэн мэтанумнан кэбэхэр. Именно кратковременной памяти, а там долговременной памяти каябат, кэспэт. Бо Альцгеймер и рита. Олар арэкэндар бэлэ урку огар дэхтэрэн агалэрэн эдэр састарын састагаларын эгэнэн шугайды көйдэллэр. Итальянский геймер идет. Симптомларынан майгын аспаттары. Альцгеймер ден кехе именно памятя, в первую очередь, да? Паркинсон ден болана кехе хамсаныта движение. Вот это салбырыр болар ден это анжи. Он это бастан тохтарманны калбырыр болар. Илиду, атақту, тебеду, туйду. Амбастан бу паркинсон ырытын ылан көрер болақына хөп, салбырағына ме ураталақ атын ырылардын. Салабрыра болгана бир өттөттөн хагланар. Илиттен эбетер атактан. Билиттен эбетер атактан. Или салабрыр болгана бо паркинсон ретигар була бихе тремер покой деген аты бүтсөп. Кехи телевизор көрөлөр догуна, мейле мыны бихе курдук кепсетелер догуна илите салабыран кирен барар. Онтон ахарыгын нагана илитнен тугарыгын арыгын нагана ол салабрыра хөтен калар. Бо эннек жикте салабыраган нах паркинсон. Ой, же, ага, онтон атага? Атага мен салыбырын сөп. Только мен атага мен олордоғына салыбырыр. Бұндан қамтағына мен атага салыбырыр. Хөйден қалар, әбетер лаппа күтшір. Ачаны или әбетер атақты? Или әбетер атақ төбе паркинсонға салыбыр абад. Сөп, аха, жонды көрі болдын. Оныттан тоқ бұл паркинсон ден үрі сақайыргар ачаны амбастан қан белді біде ден әттін? Отон ургуттан бар болгон эле жигер. Ургуттан бар. Элбекке хака барын хим бир биле медицина билбекке хараттак бүтчү да, токыр жибиттергер биле төхөрө-төхөрө хараттак бүтчү да. Отон населениятта эме боллага ди, кол бир биле брастар кеген барымыктар эме хеп боллага ди, биле кыр жиби дегенден да. Оны болгона билеген алан көрдө ка хим бир продолжительность жизни ден улатан хер боллага ди, хим би олар бул элбени хер ди, билерге боло. Оле хим болгона билен увеличивается доля пожилых лиц тен хэп. Олгэн болда гана тэхэнэн кэлчанг жоннор элбэхтэр очунан бүгэрэ ми күхэрэн хэр болда. Аннык бэга болда ажи. Күндэ кэрэчэр бэд билэгэн каракэй тохта болгы барэх бэд. Ол кэнэттэн кэфсэти бэтэн эмээ салгэх бэд. Бэхэгэн нэн бэргэ боларгы тэгарэн ара бэд сэп. Бу бэхэ кэм билэгэн паркинсон дэн ыры тухунан кэпсэдэ ырыта олро бэд. Бэхэгэн нэн бэргэ болу. Речилер битигер, истечилер битигер, ситогили тистин, эгарды болуқтын, тетимча хабирин. Күнді доғаттар, бо білеген беге паркинсон ден ыры туғынан кепсеті ырыталар обуд, беге ақа елжетті оларор, біраз невролог Алексей Алексеевич. Таппа, ғафа, беге ақа айты бары бич, айтыттан сағылық қара. Алло, алло, айтағат? Алло, дырабыларын. Дараба, ха? Бұлырын анализ тұттар бұл эти генетический анализ каган билятини больница яфан ден сыпыппыт ебидин кыпта эттин генетический тох терди анализ туттар бу терди генетический анализ туттар бу полакатна туга эр болар хеп тугатей биле сурога деби курдук хеп потому что оно было она элбех сүйгүнен образец комуян барандар кайылдар үйталдар сеп оно генетический анализ кайти этемете да эми бихи гены кандидаты дени билеген кайылдар хеп көрдүлдер оно было она элбех ген кандидат болды ди отуттан такайын курдук болар хеп ол эми болгону сорогор даже манык биле нучалы эти бар деп иголка в стоге сена деп курдук да ол онук эме болгон сеп хеп а так генетиканан болгону конечно эти европаны лан көрдөкүнө эти американы лан көрдөкүнө кийинлер кийинлери эти быхытыгар более сайдылак но билеген генетиканы определяйдыр ден ну сейчас больше
наука өттінен. Потому что беге әмтер бітігер бақа жай бат. Әпчәрі әсі түліпен барып, тоны бітек бітші түліпен олан. Істебіт, алло. Боларым. Дұраба, ха, айтығын. Мен әксілер сөйіп тарым бұл. Жету ағағын сейін бағы болар, ұрық құрты құды бар. Жон нұрым, пені тұтан бұранлар, үлілер ғабыз қалабыр, ғабыр болар. Үтіме тіні туақты ған үрінем табылды түйірі, еткенен болар, пастырынай қоғыз. Үтіне барын шығаннан дұғады. Үті білген, қарип кәлбітін жүвәстен, кейті бәтін ұғылар күр барды, күту дейлер бі туақты дейлер бі. Төбе он ұғылалар, онтың ұлықына радиясыла қиллер, өскөтін түетті қасты ұғылардың да онтың ұғынлық баран, бербе кейдір өте ұқсыр дейтіне кім, кейі кенттен консультация бөн сөбейді. Төбе ғайра. Бастықы ұйыты та болдағына, кейі онымен үлейтінен туғыра ғынар болдағына салыбырырден өйдетім әп мен. Әйте болдағына, олген болдағына консультацияға невролога келеқынады, потому что кейі салыбырағына арағынай болар әп. Қолы бұр эссенциальный тремор денері бар, әме паркинсоны күтті бұл құйыққа әп, кейі үлейті мен салыбырыр әп. Только оны ұратыда ден болдағына кейі үлейті, ну, обычны үкет түттен салыбыран кейден барар. Разу хеп, онна булана кихи тугаре гынарыгын дагына салыбырыр. Ложкаллагына, стаканын аллагына, бетер били уханары, инструменын аллагына гендебе курдук хеп, ол эссенциальный тремор. Только кихи эти ерыгы бытар бат. Хеп. Эссе, а он эти кытына итте, де? Эти ылан көрер болақына, кыты ден болана эренгеновский излучение болады, ол онна эме били дозатынан көрелдер. Онтон ымырты ден болдағына әте атын соғыз немалақ ымыртыны, ымырты радиация та хуқ. Аха, сәп. Бүтек түліпен ұлық қарам. Алло. Алло. Дұраба, ха? Алло. Үйі таға істебет? Алло, дұрабыларың. Мен боламан негеті ұйтардақ бұны. Бұйыл дейін хағын туалары тұра үрадынай балтым. Инилит атага халбырабыта халы мына такка бе халта хал болла. Илит натанан кайан тухаммат он тотыла хатар бете. Койтан бе абылдын бачалар габаран көддөрөн баран биле пандемия мехеген калбыта таг. Иннегенен жети ар халбыран бе хаджар. Он тукай бүтүн ал кахан баран көддөрөк түн хүбү ванна ол. Инвалид наска тагстана үс группаттан Төхөр оларырый эйге манағыңытнан? Паркинсон үйрита болдағына кейттен икі ғыл ұлар. Икі ғыл ұлар болады. Олда қолы бір Паркинсонның қоқ, қолы бір ағы оңығырдыл олар оқтаңа да, Паркинсонна қолы бір хетті оңа ғығырдыл олар деп құрдықта. Икі ғыл ұлар денеде уже исследованиялар уже не қая бұттыры да, чөпчула бұттыры. Олар әрі боланы білікі бір салы бұрыр, толқұйдыры бұтарыр, қамырген бұтарыр болады. Олен, конечно, качество жизни. Ну, снижается, да. У нас эти методы эрдеттен келен көрдіру қана да, чтоб эми береметігер назначайды көрдіп қана. Потому что... Қайтақ білемен, ел Паркинсонын әдженәрімен бұғылақтен білемен ду, әбітер туараттан жон көрін білер үрді ду. Білген эти туғы кәпсем, әп, ранний симптомы денді, біле, кеге қаған біле бұл неврологқа бар ықпынаданы иден. Обычно болан жонлар бәйлері көрбеттер туараттан жуғаз жонлар көрелерді. Қамары соған қамыр болар. Атаған соған қамыр болар. Оны болағына элита дайбабап болан қалар қамырғыр. Өсі болағына біле бұхарын қалын сөп, то есть ызғұрбленіс, соқбеніс.
да, кайыр появляется. Он на баллана хин эр хонгосал жоу паланы біле қаманиян арвновесетін сүтерін оқтанымен қалын сөп. Он на баллана біле сирейн ланкардоқына маскабразный лицо дене пипипаттады. Он на өссе атын симптомдарын лар болақыны біле опсай хамсанағына бұтарын қалбы күрдік болар хэп. Он на өссе пациентар болағына ысқованность в мышцах испытывают. Хэп көхеян қалбы күрдік боладар мышцалары бар да. Он на өссе қандык симптом бар болын сөбей, он на біле саңалар кетчан қалар. Қолыбыр ұзуон қой улақандық саңара жондар олақ күп қыралан саңаран болан қалдырды. Этимоторный симптомларын көрдіқа. Эти индик симптомын жондар, конечно, келен консультациялын ұқтырынады. Де, онықтаны күнді көрекшілер, күнді стейшілер бұл біле аға астағы жоңғытын әмендік тораттан кетен, манан көрін әрдеттен әмдеді қытын нады болаға де, онына неврологқа тейелдер дедінде. Аға, неврологқа келектірін нады, потому что бұл аны хорық жондарына аға қойыт келелдер. Ел же бұтан ғыз сыл бол бұд, оан сыл бол бұдды, уже ғытар кейін аңалар болдақтыр. Ол ұныққа, конечно, беге уже де тоқтар бұд, терапия бұд, түмілті қоғыс болар болдады. Одеті бұл ұрыны өсі тоқ жилдерді, интернетка, инкардыққа, әпірәселен күйіққа хөпеген дейлдерді, но қадар кейі жіктергер, оның күйелларды? Эти операции на ланкардиохане была она, а мы становились бы на ланкардиохане, бы рыба была она бегине нейродегенеративная идея, то есть, какие медицин клиенты отчан кирем брать, да, отчан кирем брать, он на хомоёк ихин пока ол процессы беги атан тухта папут, хеп, беги батардак потенцип, эм терегинананда, олар рыба была она хим бир, были гориаты рыба была ди, хим бир кюхирен браторарсеп, операция на ланкардиохане была она, операция бы была она ырыны соққынан кеспеді. Эти сүрін сыйға болар. Эти пациенттар дөйділерден, хорығар бұрастар дөйділерден сөп. Бұл болағына операция болағына кехеме еті үлелерін қыратық көндерін берерден. Бұрыс дөйді кәттіққа. Көндерін берер. Олар әрі хембер ғырыбыт күйірін ер болады. Ол хем болағына операция кәнеттен медовый месец тенеме бар. То есть операция кәнеттен қасыры ұйду, сылду хен симптомдары өлірігер құрдықтыр. Ол кәнеттен хембер ғырыбыт күйірін керен барарды. Оны операцияға болағына үшөйді қат борың ұрық қанады. Потому что болағына критерийдер балар. Критерийдер балар, бігі бұл операция кейгі көмілігір ду, көміліс бөт туден уже білі ұшқалаларына нені пратлайды бітсіп, потому что хембер кейгі мейгі операция болады, олеген хембер сирақтақ болады, олеген болуына адбирайдыр бұдар, бұл кейгі жекте операция көмілігі ден бігі әріліғ болақ бұдына операцияға кетап өттен құрдық. Кейгіні бартынылан көрер болақыны, бігі сірі бұрыған ұрығақ бұл операцияға хөпті бәрден. То есть ағайық болады. Тауған бес бұрығыңа пақа операция хөпті бәс бәді. Өдетті мейбіт клеткалар атшыр дедінде, оны тұпы біліңеттен еген оның мейім клеткаты атшабатын құрдыққына тоқты әмп еген еге әлжір бұл баппын демен? Әне ұлан күрдіқын әме науқа бұдан әп, науқынан жарықтанар болдам де, мен өлі әнде науқаған арсыл қылығында. Науқа болдағыны білген бұл үрі күжік әлбән әрерден білліға деп апаркен соны үріті денсіп, онына әте екі дейін шағылылардан өже мұнық бұл үріні әрді қайдақ білек бүтін сөбейден исследование могут он это ажерхеп, то есть было она до клинические биомаркеры болезни Паркинсона дине билиген толкуйду хатиллар хеп, пока точно билиели хеп. Ол было она халабур эти иете агатаген уже галжер было она химпир предрасположенность пар было ади, манка было она тохто халириден да, во-первых эти черепно-мозговой травматтан ген рахаджакна дехеп. Бұл манна даже білі ұлақан черепно-мозговой травма жайбат, манна именно қыра черепно-мозговой травмалар жайылдар. Даже білі боксердар дейлдер. Золотой стандарт қолыр Мухаммед Алиді. Боксер, как раз білі кене разғыты предрасположенность тақ бағалақ дене тек қойып. Онына физическая культура бар болынады. Ине болыны үшөйді көмілігір именно физическая активность білен скандинавская қадба, велосипед, бег гендебе курдукта салганан тынарден эти пока ну один из самых таких возможных не точных но возможных вариантов предупредить те
Шепонтанча бу ырына чана илжебат хоттан беге миеттан боларын курдук. Салгынга хылжак бутыннада, элбахта камык бутыннада, эти каалыктахта камык бутыннада бит билиспеттахта хылжак бутыннада жем. Чонотон биреме бит мүктенме дебит сеп мүктенерер аны бен багаханан. Аха онотон бу мандык араха боймак бутманан алжар булахтен көрбүтчөн канна баран билселдери. Ну, багаханам дженда, багаханам дженда была она, бо эдердерге холовар бейм хастак тарбарда, сюхин бейбиттен ага жонга этиапин барабын, бо иелергетин, агаларгетин, эйлергетин, эбэлергетин тахаттан көрэх джинден. Тоғы етақына была она, эттим ди, бо паркинсон эритин үксін тахаттан кемірі білер. Хеп, пациент бейте жалабай этимен сөп. Олихин была она, олонын сердетен уже икес эти токпыт верді, қанны көрдіректорын сөбейтен. Бастатан тұрын невролог біраз. Қаз балыға ебілген центральный районной балыға болдында, бұл қораққа поликлиникалар болылыр, невролог біраздар балыр. Вот кенлерден сағылық қанады. Онында была она, беге была она, центр экстраперимент қарастыройстен клиника свофонынан ағылды бұта. Он әтті ғалаққа беге олынна. Ну, мен бе мұны принимайды бұны амбулаторна. Онын айте әттемде сатарылы ғақтар неврологическое деление. Шеп. Чай Алексей Алексеевич кәләңген бұл сақайырын жануғар ұйырбыл ұры туынан сырдап бұққар отан мақтал, білбәт жұнатын білбікке тестібікке болуден әрене аққа. Чай күндісті әчербіт, күнді көрі әчербіт, өсі даны бұл халғы тәтім жағы берені күтті берге болуын, өсі білген арғы наркомания туынан кәпсет яқпыд. Тетимчаха үлетин салгы ытар биге биребит бастыгы төмәктәрегәр паркинсон ден ыры туһунан кепсетти бит ырытты бит онтан билеген биге аргы наркомания бу олоққа бортутун жай кайда канна эмтети кыбын туһунан кепсети якпит ол курдук бие кайылжытты келле Жокускайдагы республиканская наркологическая диспансер сөрүм брахан салбуячы бираз психиатр нарколог Валерий Валерьевич Алексеев. Валерий Валерьевич, үтөгүнөн. Үтөгүнөн. Доктор, беги бу бастан наркологический диспансер дедивичи, ага. Бу диспансер тугунан бастан сакаһерин жондугар кепсирин болдур. Тан наркологическая служба беги именно диспансер ден аралыбыта сакаһеригер. Тынчы 990 салака аралыбыта бригада тасыбыта. Оно бастан бригадагер бу 110 койкалык ден аралыбыта. Билген бейхаға бұл ана 110 стационарына койкалы ақпыт, 10 дневной койкалы ақпыт, отутағыз реабилитационный койкаларды ақпыт. Отын бейхе службы бүттен жандар өйділеріне болу қасы түйме ғаны тоқтақ, просто білген кафельні сайынды бүкудана болтық, амбулаториялық, поликлинический службаларды ақпыт, лабораториялы ақпыт бейбітер, республикадын соғатық лаборатория, ол именно химико-токсикологическая лаборатория, те организмды наркотиген қайыр, освидетельство, медицинское освидетельство, әділе тұспа отделы ақпыт, онда стационарный койкаларды ақпыт, әділене неотложный наркотической помощь еден, әділе неотложный соғал көменің ұрағын, именно тоқтарға, ғырақтар бұтығар, и онда плановый отделение ден бар. Он тоқтақпыт, ол отутағыз реабилитационный койкаларды ақпыт. Тебе это тох служба именно наркологической эмтенегене хайтахте де бардака именно этапный нуслетхан этабынан барар бастан бир этабы ахар бир кигер онтон икки этабы бардыгар ол этаптарыгар булланы кейни биле тургурдан үйүн санаатын сагылганга көмөлгөн психологтор психиатр наркологтор психотерапевтический помощь орун ол реабилитация терер деп онда билегер тон срогунан эттекке ун алтай кетери тие үсүй кетие болар эмтенеллер эмтенеллер ага именно биле жандар өрөк жандар өйдүлөрү болот өтүрү туккаттан кодировка уколдулар онда бит эмтенеген аргентен эмтенеген онук жери жаныдылар огондук ботак ол би этаптар бүтүнөн барта кийбек кини ол этаптар гыгытаты бит именно ытан мотивационный үйлөнөгү табыт. Хабата койка багала хаб кечите койкаларга нар толор тураларды битер бага сиген боларды. Тох сезонный бена барды үкче сезонный болар, но в среднем аллахана койкалар занятайдар. Но бегата ол койка хох темит кандаган бир неотложное состояние кадаган бир круглосуточный прием приёмны бут пациенттер бир ол месте битин оңорга тебит.
таратыбыт, омаратыбыт, балар. Ага, я хочу, она манекчен и тяка. Арга и херкихи, тон тэхэ агайрих, бо блинге кемня. Хадра манекхана абтгар блиген анаги кем бары спарсман болбут, бары чөл олох тухугардиан болбут, онотон бигинекчи манек инекчен маннахджебут, онтон эхигулагатгар кихэ агайрдуа. А то наркологическая служба туля лиридена. И именно органэрготаботах, а также тух наркотическая. Наркотик, который употребляет, да, джон эрготер, который туля либит. Он, а то не тэгнэн, кэрдохо, нэбэ, бэ, газ пацал эрготэ, тэгнэ, тэх, пэтнэ, кэрдэкэчэхэн бар. Он саастарынан, холо бур урут була, нэдэр хааста ахтару, холо элбэх була ачылар. Билигин хибир орту хааста, эдэрдэрэн агаятылар хата. Эдэрдэр агаятылар. Урут элбэх ба була ачылар, но билигин тук чэка. Хронический алкоголизм. Бигарыбыт, именно алкоголизм, это хроническое заболевание. Бига холобур эмтембит тегене, холобур наблюдайды вот юсыл тухары, ол юсыл тухары биги базовы тэр турар балагады. Она была, именно статистика, она впервые в жизни джондорынан ахтаққына, кыргы спад бар. Спад бар. Онтон наркотика түнен, олан көрдоқ бүтіне, бу битехик, хетте агас хетте алтта хлигер булана выявляемас биха тахама бутан үрдәте колоб урут булана именно те тох наркотик бутарбыт ул жаннар употребляйдер ат отолар итте ага олиһ булана бу именно оно выявляйдан именно лаборатория кемлер була биха ол лабораторный доказательство того бигин кинин хаддахтаны тардарду хайрду ен хатан да кастаба пыт. Он лаборатория вот блин полностью оснащенный. Любые виды наркотических средств. Ты на кто начинает ханник. Была бы такие организмы то. Игитен ханаттан. Ведь у нас республика дутен урдунен биха италлар аналистерин. Потом республиканский наркотический диспансер демит. Химико-токсикологическая лаборатория, бетюн республика дютенный таннер, бетюн республика набартантал, ол именно лабораторный анализ тернан, именно наркотический средства бартан хачи бет. Ол аппаратура лабу бартащи тюгли тюрлдар. Ол наркотика тюнен кардоқына тахама үрдеді. Хеп. Жонтон яқаджа курс бағытын бараллар, ахаллар эти үйс алтай бұхэм тенелдер же. Онтон қасыра ұйду, сұлду болан баран төннен келетші бар дуа? Төннен келетші бар. Беға тон наркологическая тоқынан тоқчен балады. Иремиссия жібітеп. Алкоголизм тоқчен. Определение та алкоголизм это хроническое прогрессивное заболевание. Ота хақлы еттіхіна болана кей үйетін хаған тұқары кетчер. Ол үйтігірітінен, ол үйтігірітті боланы ғылына айы, қолы бұр әмтеметалына бейетін тұттымматығаны ол үйтігірітті берген ер. Иәне. Аны бұланы бейбіт, әтебіттін, бейгірілер бұд, әмтегірілер бұд, тұқ социальны сұждаймайдар. Олеген бұланы, ол үйерді кейіне қолы бұр, соматический терапевтера, джоннера, аймахтера, общественность, ахнар, хайр, боллаганы, бихи джоннмутун, джон, айдарар, бояр, сувелир, сумелир, хайр, боллаганы. Олген барқаттар, баттананлар, бейлерн, бейлер, керендер, о, ырылар, сугубляйсы гендер. Тох, субдепрессивный состояние керен қалалдар. Онтан бу, тохча, маннык, тохча қоғаби, аймақтарыген ағалалар ду жоннор бандық білі қара күстерінен бұ кейін әмтетін ден әбітер кейі бәйті кәлер ду бүмін әмтені әмете сөп болу оген ден қайдаға еға? Жоннору дағына ағалар тоқтыра балар балаға де. Ағалалар күстерінен именно бейті бейтерімен бітін әптем әтті қына мотивация тоқ жоны. Он тұтта хим берімді бейі дезінәйсін. Келбит кейіне, жонлары дағы бұл кейіне кітті барларын түлелей біт. Ол кейінлері той мотивационы беседің ұры бұт. Специалистер бі түлелейдер. Ол имен арғытын иен тоқтан, тоқуйдан, түбетін арастан арғарден. Олыны бұл ол бастық этапыды арқылы бұр. Олыны этаптыра арғыне. Ол бастық этапы арғыне сағылан, жәйігір, қаян, бейтігір мотивациялан, бейтін ұрғытын ұлынан жәмін әмтенер егер.
Ага, он оттон, эхеги токутугар бу диспансерга, кадрахин бир күстах пагайхан алахчан үлелилдері болуджи? Ким нах үлелилдері инне? Төхел бақадих коллектив кадыгар. Бараларын тулуя қанады дуу, эбитер, он оттон, қаз бидди кеттон уратурады боллах, абанна майгыда дағаны сөп, он отт қайдах үлелилдей? Тенгнен көрдөк, ататтух, специальный сервит, тенгнен тэкнен, бихивлевит тух, психический игры, психический алкоголизм, наркомания, игры бар там на кластерна нархсараб, и все органы тух мигигарлары дим бигенерваны именно психические поведенческие расстройства личности дим бакисараб, мигигаритер тебе ирегенеритер кисер. Олен тан ирехта бит пациентар бит ми соответственно улари лахтар адаптациялерга личностные нарушения лар балар бала. Он кто улили битер тем бир. Үлелдер бұл үлелен баран тұғыры ғоттан баран бардағын, тұғыры ғорияман барағын ден, бейқан нұқтар ембер атан тұлып баттар, өрі үлелеветтір. Қайдақтағаны ембер фильтр, емен кейіні күтті кейі күрдік үлелдер жонларды бейқа қалалды. Оны бейгері ұпылағаны бұл әмтен әхеммет, социальный медицинский өтті де бағар. Хеп, он на социальный дютто бар. Урехта потом туда либитигер. Олин, он навели тохчилер дютто. Учутал ки учутал болар. Бесплатал. Психолог ки хатан психолог болар. Урехалла диплом алла дана ки хатан психолог таны тохта боббат. Именно сюрганен гельджер ки хеде. Сюрганен ол улитигер гельджер. Жона аханан жахаян кинер. Ки раз проблема лах болар болайте. Колабур жандар бүтін қалабыр түгі ұқсаға көрді, де олары жеті ұқ жандар балдар. Илері қалабыр, илерге күтті кәпсетер бітігер дағаны, кемері сөбелі қайыр, үйоғар, ағар, болдаған түбі кәкке бітігер бұл әкенлері набарат өйді өті бүт. Қайдақ маңдық тиіп біттер әкенлерге тұғы. Бар оған жантуар проблемалы ақтырылы, ететер проблемалы ақтырып. Оны кенегі тәңгі бұғарсан, оны растан қиады. Отем бу идени кайдак пентал бу күнү колору психиатр нарколог дейинжи. Урутмандык кырардакаттан багаханаң этеду эбитер улатан баран бу медицинага кетигер үйрөнө алжан талбы дедеңду. Отун БМДБ психиатр. Миске кадиренник тиян келбит. Он неме туспа ананан па те үйөрүнүн мейстука үйөрүнө айтсаң кайкиталар болдуга дейин мейстука гүлдей жаңын бир биле факультеттеринен көхөжөн үйөрүнө аган оны эмбир талагын ол кайдак жөнө кетте үйлүлгерген эмбирин оны баарынан каяган барды вот она судьба барла эмбир кайдак тааныгы маккан кандан анан үйлүлгөх тайкан түн оны үйлүлгөн ки үлен үлене результатын көрөр боллакына үлене неген үлен кенеттен да тугур тухалаган ордум ден камна сере тугур ден тукуда бакара үлер бол үлен де тастакына тугур кемер атагар турурдун да чоно же бол бол ама динда бияга ту брастарга тун барлары рондук булдай о кам би камнас тугур бүгүн би асайсыз ки хас тогус хас тогус келди ки ха төткө беш күлөм битти бүтүн деп деген болду именно результат биттен ол өрө пациент отношения деп сайта ана хаятаны ол камнас болуп булады онду кебитчем күндүк речер бит күндүс течер бит билеген каракай токто бул говорих бут ол кантен кепсети битин салгых бут эхеги ыйтылар гыдын берериң бегеннен бирге болуң күндүс тээччилер бит күндүк өрөөччилер бит бүтэхик түхүмакка үктенни бит билигин биһиги арыгы наркомания тухунан кепсете олоробутсе бияка бырас психиатр нарколог Валерий Валерьевич Алексеев келен ыылжытты олорор билигинче бастан түлүпүннер баалары бит ону көрсүякка алло дора болорум Валерий Валерьевичте айтардакпын бизада маннебе жатимдем Зависимость тем была мигрировала, олигархи не хотели, он кота запрограммированный, но человек такая.
тебе бар. Он ол зависимый, какие хадактаны, тухтаны, кометне не перехилен, хлопа хирургический, тухурду патологию, урду киатан лбат. Эти поведенческие нарушения были. А че кихитен бейтен тухтах поведи? Кихитен бейтен тухтах, кихитен уже контролухтах. Ол иен тухтавут кихи, сюрба хлынарату иен тухтавут кихи. Бейтен уже өйден, токуддан тухтава поланы, кини бейтен рахран, бейтен билинен бейтен тутунар кихи. Ага, вот это еще было. Ага, через все эти ситы бар, короче, вид. Алло. Здорово, Лурун. Здорово, ага. Ага, буквально, ты можешь кревень. Ага. А у нас была актуальная тема, вопрос. А сейчас она была когда-то в аппат. Он был на то, что не тебе, где брать его. Был, давно, когда не быстро заедла. Он заедла, это был социальный вирус, Ларгала, Ангел, социальная болезнь. Он был на Коинаргану, я так отрываю, был себе без брюха на Сахарин, себе без брюха на Быстрадяне, Олахтах. Он был на эти бейни воскутыну бар, Туахтен. Уже организм был на Джаннарджен. Джаннарджен был Быстрадяне, Олахтах был на Табахтата два полла. Он был на эти социологические вопросы, он был на Хаддаре, Туахтуха надо. Олахтах, если у меня нет, Олахтах, а то хепке дагат социальный гыры. Бегене именно те эпитин курдуман социальный гыры, социальный тілі өрттәк, он месинске тұқта өрттәк болдаға беге именно специализация бұд. Да, а то тұқ скрытный алкоголизм ден бар. Беге болдағаны именно бегеға біле кәлбет жонлары. Тұқ жән бар, термин бар бегеға азногнозия ден. Отрицание имеющейся болезни, заболевания. Именно бегеға алкоголизм, наркомания, он много нергелбах. Билгин бихи данный да бытна хлобур бихи хавал кэлбит чонуры эмтэмит чону ол именно бихи тробу диагноставы чонур бутэрэ ол учоукалалалар. Бо матча кихи гаджар, батча кихи тохтах чен. Хэп, онтон ол инно ахсылды батах чонур дэ анэрэ кэлбахтэр. Кэлбахтэр балла гаджа. Эха, сэ тэлюпэн баарэ бит, көрсэ бит. Алло. О, дараба. Ага, дараба. Бо, индиректи тронна Петровна, вот так. Билинге үтчеті боллағына көйен әрәділер әме атын оңығылағы арғылар. Тобабыр бұл кәндерге ике соғылыттан кейлер арғылары тоқтату бол бұтыл. Ол үддінен сен бір кейлер тұрарге. Ол Америка арайалын көрдің әме күсті кей құрттағын кейлер арғылар. Икені тоқтатуға үйе қайдақ күттіған үлілі кетінеге. Аны кез бұтырған болмағына білеген бом әлбәті. Аптала залғыры көрікке кейдің дағына ол әдер қарпын алары көрігін. Оның хүйдер үтчеттері. Үтін не қайда үлі барар еден. Я мақтал. Та ити әдер үтчекка. Дене таққа бігі біліңеттін тұм бігі бары специалистер бет, бары брастар бет, осколлар ты тенге министерство образования, ты тенге бігі министерство бет, тенге үлян программаларнан осколларға улаған ғыджан бет, лекцияға бет, кепси бет, именно буманы передачыларға кыттағыты бет, ити сетемнерге білянығы инстаграм, ингенденерге ол бәбет информация бетін терерді ғыты бет. Ити ти хеп кеттін арғы, келі арғылар енел бұттараден, хеп тох арга причината того, ки аргы полер. Кине бетен эккертен тура мин аргыт болум эбетерти бомштере тебе вот такое вот тебе. Мин улатапына кан улатапына бомш болум ден бит дагана гохуга. Но бу им бир реалий жизни деби кад бомштер балдар. И тебе то где-то гохтар усколтиски хаджа жандар. И тебе то именно бли бигары бит тем балане. Кине хатан бетен контролаба полер. Эйн хутерен кэхэр, ити арга ирэхэн игэр кирэн бэйтэн абахата тилдэн. Арга абахата тилдэн игэр дивэн бэйм. Ол онно үлэтэ ылдын даганны холобур терапевтическэ ангинага холобур
кигерден бес күн антибиотик истене өтөрөн калат. Бигенигер булдан ондук болбапа. Кайдакта анандык болбат. Аны үлетин барытын оңоратып төкөлөрүнөн результаттар баллар. Антан мантан даган ине тембирлебит программа бут токпут буламы бах улахан. Билин тоже хайды хайды улары баран эмтер даган эмтер бит таган уларыдылар. Токаттар баллары. Эмтер бит буланы кылып билин ин атын препараттарын тугана бут. Блокаторы дофаминовых рецепторов тем более, олорнан тухана бут, она атындаган именно дезинфекционный и психологический метод, та психотерапевтический метод тарна ними тухана була бут, она хамай тух популярный бигена реабилитация, медико-социальная реабилитация какая-то бут, а та эти это тигит хепке тигит бомштер день темага, она метон улхам программа онголлардер. Дене техпун багарабын, тенне тиннеттен урут элбах булырыңдан уже это министерство социального министерство труда социального образования кимден аттахтырды. Олар биге министерство будет министерство образования, каста физической культуры да балдап, прокуратура, МВД боламыт элбахта каста тохта. Оксанан улахан эле айтылды. Улахан үтүлдө булырыңдан бу хабаратура быйыл даган алгандар ал. Жарат үлпөндөргө хирекка алло. Үйтеу күнінен. Дараба. Ойбан тұрынтайып. Каналы бұл әкдеймі де. Бен сұлам раттүгір мәғалыс жабыл нәғдерін себеті енекейті үрі шүргісі өптен оңыр. Барғы табақ қуағының тұғынан өшілікі алған басымы ұлан үлден күшкі құсыл оңыр ба әтті. Бұл оңыр атынан арғы, арғының сары ғыран ені лоқтымыды ба аяқ Туэти әсеққа бейдия. Бұл оңыр үйес әсеққан әдәді. Тоғады сәргет, бенте ғылы анырақты бар бұл оңыр көт, өз күлікені ұрағыз оңырға, бі павынығы бұл қорат жолы ойыр тұрадақ бұтына. Қайда әңа қайда әйінді. Төбе, мен анық бар төхіреден әпті әді болу. Болу дегені бұн, әп, тұнды бі Оны үйеретен исторический факторларын тахаран, кепсен, бейхаде ұрыт рукаттан ол, иті бұл қоған жалдықтан ұрыт оқсуғы үйлі бар бұта дейін. Иті құмбара бұл. Төте исторический факторларға қолы бұр кейді дақа бұл, маған әппетім көдік әдір әтчат ияғына ғаята дейін. Оны бір түрітінің болар, иті трезвой сеолы ең оғылды бұта. Терезе селон голды бута бак би дүсө даганы тутулла тур но тибет курдук бута болу би доступность спортивная доступность дети Азия голды бута оно он то галтаны булан спортивный объекттер голды бута аңарда жокуске ихнен алакны тутулла хататылар районо гада то мантенне тутулду денерде бин ха песе телепен бар көрсө бит алло алло здравствуйте здраба ха Степен хандарларын Мүнліктен, аның өте медикаментозына средстволарынан, таблеткаларынан кейі, ер кейіні әмткен септі өтті эффективны әті препараттары. Оны аның қандығы мен барын әте қыта бітеду. Оны олағына, ұжай кесі үз күнін ер кейі болады олады алкоголь, алкоголизм болар болады и өтінлік. Спасибо, олар. Тен кейі алкоголизм ден тұмында қаста тоқтақ. Именно анализ тарна, она которая хана анализа нигин, ремгурдамат, кине анамнеген, кадык игерин, кахан сагалан испитей, кадык условия улапытай, ол барда төрөт болар, табиха мен то специалисты бүгүн айтак бине, алкоголизм кими даганы ол үйрагат, үткени үйрактак та болду. Социальный статустан даган терапевттерден да тутулууга хок. Ким багар итигерке жалдыккан наркотикке тергиге кыбытан гарига болун хеп. Гарига жан хеп нар итимин наркологический гарига. Ти тойка тохула именно кини воздействие вот эти токсическое воздействие да опьяняющее действие это кини тебегер үлелер. Жеттен аргыт наркоман аймақтақ табарыстақ боллақ бұна алоқ ендік тоқыр олыған кығалға ұллары хаджар боллақ бұна қанны білсе біне?
бихака службалар дахпат, именно тох консультативная помощь тем бар, бихака кургосуточно уйлир горячие линии дахпат. Ага, он, ага, эти телефоны у него мир багалста сурунар гатыгар. Ага, сурунар хорошо. Сурунун, ага, того сюрбетёт. 591. 591. Вон. Ага. Сюрбе. Ага, ағыз тоғы сөз сүрбеті өт, 591, 10 сүрбеді. Бұ сотовай бітті деп? Ите сотовай телефон, күргосу үтішіні бейі қолады, бірастыр әппеттектері, дүгірні бірастыр, онны бола қайда случайға, қанна бірашайсы ғынарға, қайға, онны қайда қолы бір госпитализацияда бұл пұрғығар болу, консультативный помощь кемер надер болуына, итіне айтылыған білсе қытын деп. Онтан, әйе қолық Аглалар. Олу қойы хуақ кейін ағаланыр хытарын кебіс тақтарына. Ол кейі білі қасебет ұйы бұғасытан, әмтенен, өйттөй болан тақсар болуға деп. Өйттөй болан тақсар. Чонытан баға ханаған терден кебі әргер? Хақайран оқ тақтарын. Баға ханам ден. Кейі әте маған әппетем күрдік болмыштарға да. Кенлер қағындағаны бағар бадықтары. Кенлер ме бейгүрдік күрекей оғыл өтілетілер. Бигурдук сүйрөгөтө же берер компьютер хевлиер осколага бермит. Атакта бу тоглор кимдер буланы жылкалар эрхан булады. Кайдак тий биттерден каян хылыкта атакпыны үксе именно семейный проблематтан. Семейный проблематтан ол интерпреттерге оглор көтүгөр. Билиңи үе ана хал бак глобализация өтө барда ол интерпреттер оглор сүйдүк сыгын. Болгомто Оған үгітті тәңіне сұғығын бұл өндерінерін ебін. Мақтал кәләні жыттабы кір. Ча күнді көрәтшілер біт, күндіс тәтшілер біт, қас бірді кейхолуға бәйтіттен тұтылықтағын бұкаден ұмынымаң, онына арғы абағыта әгіні көйбатын бары жеген тұрықтақ, чөл олықтақ жан болуқа. Анығыз кей береге көрсек бұты.